Gay the. Human development, holistic child development tw bammei hei larger understanding khou tu human development, maansei kasiammei tuang the. Aniu maansei kasiammei hei tabui zaeng rui na kasiam khang mei nai tuang, tabui zaeng rui na aniu maansei kasiam nina, twna zauc pui ganv khou, aniu tuang existing social problems, social issues nai pui zaeng khou ra, mei tuang society tei tiintulou khang, mei tiintulou nimei hei nga nunc guay hei mei tuang society ta tiitun ngammei na tei aniu tuang kasiam tu tuang twmei the. Human development tuang pam e. Kumna aniu kandih khou zauc e tui nai, aniu meic guay ni rui thay the. Latgei latlummei rui, howtu howzangmei rui, system failure, government khou aniu hei katu katetmei tuang sina, Christianmei nunc guay, aniu vested interest, kakhang khang na ningmei tuang syan kawmei tuang tabui tuang parua chut chutna ho, hona lungc bam de aniu tuang society. Mei society ti hei gaymei society kasiam, aniu tu kumna maansei kasiam e. Sei hei, Finland twna kawmei Europe mei country khat ta, asei kum 2025 hei rui na happiest countries in the world, 8 consecutive years. Continuously kaniw laa kum hei eight times laa kum asei kum. Tu kum bi zaeng rui na Finland hei happiest country in the world laa kum tuang. Sa tiki karamhmei tuang social welfare scheme tei mpeyna gay. Karamhmei country mei nunc citizen nunc khang karamhmei government rui tikeymei tuang scheme ta, swchunglou thukmei khang khaloumei, lungcsi ryanramei khang khaloumei, khou rui sammei pui khang khaloumei, khou rui na, katuak katitmei ganv khou khaloumei, calamities ganv khou khaloumei, mi kummei welfare scheme of, kasu gandai nunc khaloumei hei guay hei mpeyna gay. Aniu guang khou zauc tiki, 10 years back, old age pension hei tat ti taanc chui kei khang Tamenglong le Noney district khou hei karam khou na aniu talou e. Government of India rui na pension tikeymei khou, Ruangmei na kapumtanmei sabuan khat rui, kasu gandai nunc tuang old age pension tuang kaban gaanv ringu rui suru tuang ban sina syan hou tu tu bam e. Christian mei ni khou, aniu tuang society hei e, karana taanc ngam lam nimei, income taanc dat ngam makmei kasu gandai khang twna government rui na old age pension katuang ureng na si tu tu khang, katuang pocket money khang twna kasiamloumei khou si, Christian mei sabuan rui na gaanv kasu gandai gaanv ringu rui suru tuang old age pension ni ganv khou ni tu, account khou transfer sw ti mak na si, katuang si le hou tu tu bam khwan e. Ruangmei Christian guay sw si ni, ai direct direct sa tuang he, nangniw ni bam nang bam nuh e, mi tu twn dan mai swlou e, mei guay na ta sa tuang de, personal hei na ninglou dui. Kada da tu, council zaumei tei ni kahi taw taw tuang he na ni. Finland nei la ni kummei kum tina, kazaeng tu kaniw hei, government tei transparent sw de, accountable sw de, governance tei strong sw de, kaniw hei nei la. Mathangc khou rui na, kaniw hei environment kummei hei care sw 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 tina. Kum tina karamhmei ti thu kai tan chia, tian ting ru sini, tan now tam khe. Tat chia, tian na now hei kai na kumna nai tina kaniw hei lungc sw, luna kum lung. Di thu guay hei lungc chui, lungc khou ring khou na, ai na, khou thau guay kum nai na lungc chui, environment hei lungc sam kasiam. Khou rui na health system hei top, one of the top in the world. Health facility ha, hei khou government rui ti tuang. Aniu khou tu health facility hei miserable de. Ganv khat na khuay hamh ni tu, Tamenglong tuang CMO khuay na hamh e. Ai sa bam e. Health system miserable. Aniu khou. Emergency tw ti Imphal sin ding the ni pak bam ya. Ram khat tina si serious sw ra, Imphal, Imphal, Imphal. Nang lou pi bam khat si mai ni tuang district health facility. Hei government khou na. Talou mak khe. Finland khou tu mei tinai, tinai, tinai si. Kabam guay ni khou chat, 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 kan talou bam. Education. Best. Hei khou thu ramei education. Government tuang education. Free and compulsory education tei. Gay liangmei education sw ra timi thu. Nungai tuang. Asei aniu khou hei, ZPO kanei council bang rui syan pakei bammei hei almost 300 crore per year. Uza guay tuang salary le, khou rui na, school management tuang, building tuang, ram, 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 guayna pakei bam na. Nearly 300 crore per year pakei Tamenglong district. And these government schools are not functioning, almost 90% of them, particularly in high school. Function sw mak khe na. Kumtimei thu lungcsi rui ramei kakun kakun ta bammei ram nang khou bammei guay hei. Gay liangmei free and compulsory education sw nimei tei laa tow mak khe. Khou ram khou cho, Christianmei district khou. Kerala khou, tau aniu pastor ram ti gaylou, pastor nei pi ran khou tu khe. India khou na sini. Kerala khou hei government high school guay hei one of the best school in Kerala ni. Ku towmei sa khou ni ne. Kazaeng tu syan ti ma, school ni gay liang, khou timi tu admission phang mak tuang ti ni. Aniu khou tu, mak la gay gay ni school tei admission phang mak tuang. Cham chui ni, cham kasi ni, ni thai tuang ni do. Sa, aniu khang sw luna government ni ti gay ni school guay tu khat sini function sw mak. Hei zaeng khou rui na aniu tuang society hei katuang na bam tuang hei tuang tei ta. Finland le kanei, aniu kaniw le na, kida khat khat na zauc puni ni. Kummei ti twmei kummei society ha, aniu tu kumna ti kalai ne, twmei ha, na kasiam khou ti nai. Sei hei, aniu na kasiam hei nseng the. Lairik cham khang aram khou school lou nai twna review puanmei ti thu karak ta kading the ni. Kana mei tang guang kamei hei almost 100 years ti thena aniu lairik cham guangmei hei. Almost 100 years lairik cham guangmei khou aniu na nunc guay Tamenglong district khou sa khou success swmei rate hei zauc pui ganv khou, rav rui na, lak lakna tiiloumei lungc na de, kathi ku bammei guay ha. Aniu tuang education system na tei, kaikhunc guay tei na nunc ta mak puat chuilou tina pat tuang ding the tuang ni mak e. Kaling sai ta, aniu tuang kandih khou bammei ni. Kalak lakmei rav rui zianlou lou makmei nang, nang di na si kathi ku bammei guay. Kum tina less than 10% de aniu success sw. Kum timei thu, society as a whole hei Finland kaniw kumna gay ngam mak tuang ti. Aniu tuang kandih. Kummei ki, Bible rui na tu kumna chamlou bo, aniu tuang pastor nunc, theologian nunc guay rui na aniu tuang, chamlou bammei hei Lord's Prayer khou ta. Ai kata ta kumna, ai ni lately realize swna ra bam tuang e. Tingkauh tuang pary thu raclou bam bam the. Tingkauh kandih lam gay mi thay e. Kummei ki, mi tingkauh kandih ta ni mi tuang ticket khou thu mbaanv panty thu galou tu tat ta. Amang sw ni. Kumti thu sei Christian workers nunc guang bammei guay, asei tingzin thau ta rei ne. Mi tingkauh kandih tu khou. Ba zai thau zau. Tina parak ta mai ni. Sei na chang tu ba zai thau ni ni. Tau kamei tu zai thau ni, ani bammei ni nai ni de rau mana ni. Tiki ai kummei guay tu zai thau ni san de. Tingkauh ta lwmsi ni hamh ni tu. Zai thau ni ma ram de. Ni. Sei tingzin na chang tu mi tingkauh tei ku ni ma ram tu. Mei tei Poubauhmei Jisu Khrista rui thay rey ta lam zaeng khou ra, Lord's Prayer khou ta, gay the, aram Christian workers guay de, Christian workers now guay de. Asei tingzin khou, tingkauh khou guang zi hei tui tha, nangniw kalum dat pui ganv khou, Your kingdom come, nang kalum dat. Mi tingkauh kandih tuang quality ta, mi kandih khou, Tamenglong kandih khou mumei sw kandiu, twna kalum dat tho. As it is in heaven. Tingkauh tei pung rap ramna, mi Tamenglong kandih khou nai kandiu twna kalum dat tho. Your will be done. Nang ningmei thei layna sw puni, na tuang si ti. Lord's Prayer. Aniu kani Lord's Prayer hei pa chui nang nang ram, pa kaba, pa pa dam tu siam. Pa pa dam si nang nang lou bi dan ni, dai ki nang nang nang, tu kai ram pa ni. Kaba, kathuk te ni, pa pa dam ni mang te ni, tiki kaling joy ke. Sai tin ti, ku tho. Sa bi khou na khou na ku bau mai. Sai na chan tu kuni mi, sa na gay ni gay ni kum ti tu sai kuni mi tha. Tamenglong kandi ta. Tingkauh, your kingdom come. Tingkauh lungc ni tei. Mi Tamenglong kandi hi sw mei sw. Khou na kalum tho, your will be done. Nang ningmei thei layna Tamenglong khou lungc sw o. Twna kalum tho, as it is in heaven. Tingkauh tu kum rap rap. Mi Tamenglong kandi hei sw nai sw tho. Twna kalum na tho. Tiki aniu Christian mei guay. Ravkai peng pat da rap di tha. Tawmei ravsuai guay tei mu tu. Council uza guay ni school ta da mak khe. Ni. Doctor guay ni posting ta da mak khe. Headquarter khou ta mak guay tu bam puni tu. Nam nam ta guay, nurse guay ni ta da mak khe. Your kingdom come. Twna tu kalum ta da. Posting ganv khou kai den ti thu, I will be done. My will be done. Kum tina the. Example kan, kan ta sa bam tina the. Kaguayna di the. Aniu. Mei kum mei ta tei compromise. Twna ka. Compromise. Kummei ti thu Finland ti thu guay zan ni kum the. Mei kum kan di. Asei pat bammei lulung hei mi tuang kathay ti the tu. Aniu rui compromise sw bammei, Ravguangc guangcdic kasiam makmei, how tu how zangmei twn tei nuna bammei, mei guay si twn the. Mei hei ti kalai. Aniu na kasiam ni kasiam ni tuang the. Twmei zaeng, number one, maansei ti hei, Ravguangc rui damcloumei hei kalun duina dam. Ravguangc lun duina aniu ti hei damclou e, meic guayna the. Ravguangc lun duina damcloumei hei bumaengh naimei khou, feeling naimei khou, ningting khou, zian thaymei khou, Ravguangc tuang values, Christian tuang values naimei khou guay hei Ravguangc lun dui aniu ta damclou. Kum tina, maansei akhat khou naimei tuang ngam ha, charynpui ngam. Maansei khat khou naimei ngam, charynpui ngam. Kazaeng thu Ravguangc lun duina damclou tina si ni. Ephesians Khrista tuang hianrian tang khang nganvna twmei tei Ephesians azuh khou chanei ta. Padeih tuang ruhna kathumh cho. Ruhna kathumh tuang padeih cho ai confuse ta. To the fullness of Christ. Ta pat tu ni. Khrista tuang hianrian tang khang nganvna. Khoumei nai khou, padeih tuang ruhna kathumh. Ephesians padeih tuang ruhna kathumh ta. Gay kumei khou, ngam kumei khou. Aniu ti hei kalun duina damclou twmei khou, Ravguangc tuang hianrian nganv khou tang kha provision ti e. Bible rui na aniu sa. Mi rui sa bammei kumna tu, maansei akhat twn hei charynpui ngam nai khou maansei khat. Mei tuang ta tei secular tuang scientist nunc guay rui ni validate sw e. Kazaeng thu tawmei kandih khou chutui the twna, internet tuang, Apple tuang, car tuang hei tu dai thaumei tuang kasiam pat bammei guay khou, we are using only 20% of our brain. Aniu tuang brain hei 20% na de piumei tuang sa scientist guay. Kummei ti thu 80% tei piu kani ti thu charynpui tuang taanv ta ngam puni tu tuang si maansei. Maansei khat rui ngammei tuang sa. Nangniw cinema zaucloumei nai tw ni Lucy ta. Katuang fiction cinema, movie ta ni. Meipui tei katuang brain hei percentage tei 100 tang ku tuang ni. 100 tang ku tu bailat ni lun ku tuang ni ka. Tiki 40%, 30% ku ra tiki. Kaikham bam lou mei lung tu thou bam tu ni how tuang ni. Imagination tu de ni tu ni. Maansei tuang brain tei 40% pu kan na, mei phau tei feel sw makmei tu. Kumna na, nkhat pui ngana phungc bammei ta thau ra khou, mei ngana tei, twmei e gay ni, mei thay tu the. Katuang brain tei kum pu ra khou. Imagination tei ti tu, tawmei tuang, ra bammei tuang, human khou nai bammei tuang possibility ta, mei tuang capacity tei na, kariu na imagine sw bammei ta ni, cinema mei sw bammei ta. Kumna, tingkauh tu development khou bammei ni mei ni sai, maansei hei, human resource, human resource aniu sa bammei ta ni, human resource sa tan khou ta, human possibilities twna sa khou. Sai hei, aniu khou guang lungc bammei guay hei, pui nunc ram khat lam khou lu swan thaymei, kam mata lu swan tui na sa kan e, lu na khou lak e twmei the. Na wan ni song thay khang e baymei, khatni tan thay khang e baymei, zu ni the. Mei kum ram ram aniu khou ra rui tiiloumei tuang hei, hei pui nai kum tina, resource samei tu ram lam khat khou hei mei ta di resource ta tu e. Kum tina, human resource sa tan khou, human possibilities na sa khou ta. Twna sa bammei ti. Mei kathumh hei triangulate sw pui ganv khou, maansei khat khou naimei ngam hei charynmei ngam de twmei tei confirm sw. Maansei khat khou naimei ngam, charynmei ngam de tw. Mei ngam tei realize sw khang kasiam ta tu tuang the, aniu kasiam nimei hei. Mei kasiam nimei khou, tu kumna kasiam khang. Mei maansei charynmei ngam realize swlou nimei maansei ta, reyliangmei khou thu Ravguangc guangcdic khatni nchumhmei ta phulou rey nina de. Matthew 6:33 khou hi dat tuang the. Kum tina mei tei sa bam tuang. Kazaeng tu maansei hei ningting nai, ngam nai, syan nai rap pui ganv khou, mei maansei ta ravchaptat mak ra, meic gay mak ra tui ta, that person can become the most dangerous human being. Mi kandih khou sakhi nai ngam tuang. Hitler twna kawmei pu rui na Germany khou Jews mei nunc guay ta maansei lang rek sw swluai kani cho. Meipu tei syan tu nai, ngam tu nai, ningting tu nai le ki ravchaptat tu mana ti. Meic gay ti mana ti. Kumna khou mei rammei, kakhuay makmei guay ta charyn karam swluai swluai kasina, lang rek sw swluai lou di e. Pol Pot twna kawmei pu Cambodia khou karamhmei zanc cham ta, lak tamruhlou suai mi the mi pu pune. Mi khou tu only 40 years back di do, as du hakmei puri hamei, only 40 years back. Cambodia ta mi guay rui how puni Phnom Penh khou di kei tio. Killing Field twna, glass khou mei pilou sin, peilou bam tuang the, kaniw mobile khou di zauc di do, taw zauc mak si ni. Break khou pat di zauc the, Killing Field in Cambodia, Phnom Penh twna gu zauc tio. Kaniw tuang Pol Pot rui na, mi tuang movement ta the Khmer Rouge twna ka. Mi khou tei kaza ti sam ta. Kamei rui swluaimei lak tamruh di na se. Pol Pot rui swluaimei. Mi kum ramna kandih khou zauc pey ni no. Guangc nunc guay, kandih sinpou nunc guay, kandih khou taw e Russia khou Joseph Stalin rui sw kei kamei kamei. Ni, history khou padik nai kei ra bammei ni tuang ni tau ta ra bam ngam khe. Aniu kandih kahak ni, lat ti gei bammei guay khou, lat kathou pana kandih sw katuang bammei guay khou, syan nai, ningting nai, ngam naimei guay rui di, 100% I confirm swlou ni. Ai kummei pangmei, syan makmei, ningting makmei ganv khat ta si si ta thay tuang ni. Kai si sini, kai kun khou tei si nganv louna taanv kani di na. Tiki kaningting nai, syan nai, ngam naimei pu tw rui meic si di kana. Kandih sw kasi, meic thei gei tw ni, kandih sw katuang ni. Asei Rongmei kandih, Zeliangrong Inpui kandih, Tamenglong kandih, Manipur kandih, India tuang kandih, lat ti gei bammei guay ha. Mei kummei maansei ti gei tina the. Kazaeng tu Bible khou, reyliangmei tuang thu, Ravguangc guangcdic khatni nchumhmei ta phu rey o. Twmei ti phu rey makna, syan ngam ningting ta phu rey o. Aniu kandih khou guay, mi ra rana check sw khou, personal swna sa dat bam mak se. Lat gei bam the tw mei ti nai di. Hei zaeng rui na, aniu na kasiam nimei ha, kau tap taumei khou thu, Ravguangc tuang guangcdic khatni nchumhmei thay ni na ti kasiam. Kummei ti tu kumna kasiam khang tha, Proverb 22 tuang 6 khou ta, meic guay tei ruina pana bammei bam de, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Mei tei meic guayna pa bam. Alau nunc ta tei rui ta nimei thiak khou tei train swlou di o twmei ha. Kummei sw tiki, kaganv kai thu, school tuang founder nunc, school tuang oja guay, puipu aniu hei, galau nunc kaniw rui tat nimei chaeng titat makna, aniu rui titat nimei chaeng titat ra pat tu. This is the main problem. Hei kum kum tina, siamna ta zaucna, la ta ai tau sa kei rei ta. Na kasiammei hei, Ravguangc lungcdi khatni chumhmei ta tina phulou rey di kum tuang tuang. Mei tuang Bible pammei pana pana, siam ta phu rey tuang ni ma. Kum tina na, ta ni makuan ni hei, tarok tu khang makuan e. Siam ta makna. Ravguangc lungcdi ta phu rey tuang ni, aniu kummei siam ta phuna makuan tuang si. Kum timei tu ana, ti hei, tarok ti tu khang kummei de ni ma. Luna, bright swna ni, ram ni thay de. Taanv ti phang khang, hei de. Hei ti khou tei la, tau de. Na kasiammei thiak ta. Kum tina kata ta ai sa tuang e. La tu, Finland khou, health service e top tu bammei ta, service tiimei tuang thiak tu. Nurse nunc guay tini, Finland khoumei nurse guay tu nui lim lim ten si. Pu ni ka chui tuang. Ni, doctor guay ni kasu chui tuang. Aniu khou tu kum the. Arunachal mei tuang video clip tei ni howlou tuang ni. Ganv khat ni ta, ganv tana pui khat ta. Ei, mi kan ta puni di, Raju kai nai tu tuang ni kum tuang ni sa ke. Hei, tuang ni Raju kai khou than tuang. Tana pui sa ta. Na kamei ta ni pa tu na ni ta. Hello, hello. Nang SBI khou ta ta tuang. Sa di, tat, tat, kya SBI? Kumna di na, government tuang nurse so. Kumna mei, na mei, kalum pon ni, oh, nang tuang attitude kazauh tiki kumna ni no, oi. Ni, ni, mai nung ta. SBI khou bammei manager guay ta, kaniw tuang attitude ta. Arunachal khou bammei guay ni bammei tuang e na. Kasu daw mu siak. Ram khat sa ni ka de, tau. Kilometer ringu tu ri bammei mei ni thay ma. Kummei, kun, tu, tha ni khat sa daw. Attitude ta. Government nurse ni tu bam ti za de, Arunachal mei. Ni. RIMS tu ti kei tio. Kakak khou kan se, tu nai ngan ni, ni nai di tu. Gay tu tu ding tu, su da mu ding na. Sister toi, tu kam ni loi te, rai lo mo, pa ne. Tu, ni. Senior doctor guay te, su ra, ti zau, su zau lo ni loi. Ta te su mo kum lo. Meic rammei Finland tu, yes, hello, how are you? Lu swan na ni. Ama, nurse tu mei ta ni, la, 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 kum guang na, kuay mai tu thang, kachu na, ai, nang sai tu na gay ti da. Ai, gay tu ti da, tu ra bo. Nau mei si, nau, lu tu. Kakai tu mo hospital tu zip ni na. Aniu guay tu nau mei tu kum di the, hospital gay na. Kai ta ko. Kai ta ko, gyan ta mo guay si, kai ta ko sai ni, aniu ko. Unconscious ko mei guay si. Kum di na. Doctor le nurse guay lun guri de. Sai, khou bam mui guay, bam nang mei tei tuak lou de. Nangniw ta mei ai sa mei guay de de. Ni. Kum tina kum mak tuang cho, kazaeng thu. Ta nimei nunc ta tei ti ta ti mak si. Nurse sw nimei nunc thu. Nang khat zam bammei how rap khou, nang tuang su zam ti ai kasiam ni cho. Ai di phulou tuang e, twmei nunc tei nurse tan tuang ding cho. Kalat kasu tha kasu, kasu ti the twmei ta tei nurse ta tei ding cho. Kalai nu ti bang tha. Kakai pai khuay hamei ta. Ti tat loumei nunc khuay. Beng ge tu khat ai ni e. Hei tu ni, pou khat na mei ta. Kapu rui na nang theology ta mak e tu ra. BD khou tu rui guang the. Christmas khou pary rana kapu rui ka expect swmei tu pulpit khou pading lana chap chap na lu swan na guitar pam na smart swna khou, pary rana na mei guay na ta swmei ta how the. Tiki na tei thu khou di hamh mak pi za ni the. Kapi kha khou thei le, kamra, kai thei thu ngai la lai khou. Busy luaina karang lum bam nina, kapu sambung ta bam e. Ai how kamei pui the kiu ra. Aniu hei Bible khou train up a child in the way he should go. She should go. Kaniw rui tat nimei chaeng ti tatlou thiu tu tuang di na si. Aniu rui tat nimei chaeng khou aniu ta tat tun na twmei di khou. Kumna how makmei twn katun sum nung ngam tei ni Ravguangc na sw nung. Tabui ta zaucna katun bam tuang aniu syan ta. Talop ta zaucna katun tei si. Aniu mei kumna ngana kasiam pi ganv khou hei, aniu hei kumna Satan e, ai tu kummei za de. Ai tu kummei za de, tinsamei hei lum kuak tat e. Na lam hian ti la, sw kei bam ni ai khou, kakhu kei bam ni. Phing thau ni, mok tau hei mobile kisi ni, kisi ni, ai kau bam ni la, ana, ai ta gian tau ni. Swlou nai mak khe. Kummei za de, kummei de the ra khou. Kaniw na, mei ta nimei chaeng ti tatlou khou la di. Ai rui na kahaw makmei thiak khou, ai rui na ti tat nimei chaeng khou ti tat khang hamh e. Tiki thu, Ravguangc rui na guangmei tuang ningting la laki na, ti hei kum thiak kasiam ti gay khang swmei thu aniu siam duang de. Ai rui swmei thiak khou na tarou tuang khang hamh e ni. Mei kumna, na guay ta force swmei hei, ramei ni sai force twmei hei, fear and anxiety, F ta. Force tuang abbreviation di na. O twmei operation and control, lead to suffocation, alau guay ta. R twmei na resentment and anger that can be destructive. C twmei control behavior, suppress emotions. E twmei emotion exhaustion. Na ta force swmei. Khat ching gay tuang the. Holistic child development sw khou tui ha. Force na khat china ta aniu siam bam ni tuang. Kaniw lungning khou rui, kaniw han khou rui tipat ni. Inspiration le motivation rui na. Kalungloumei paan khou rui na kaniw ta kasiam ni. Aniu rui force sw din nuh tau. Force ram sw sini, aniu, Tamenglong kani kamei force ram sw ni sa makmei tau. Kumna zauc tiki, tingsei khou. Final exam tha tan ning chu ni, ram nung la. Kapui kapu thu blanket baan lungc gunna le khou zip thi bam ni na. Kana guay ta, lairik pa dai. Aniu thiak kei a. Kai nganv tu nganv tai tu ni, lairik pa mak sini, dungc duang e. Kana lairik pa guay mak sang. Dungc duang na, coffee kasiamlou tu, duilou tu tu, cha tiu tu, twmei pau, taimei guay tu dungc na sai na. Tamenglong kanimei guay tu kum sa rau e tu. Blanket baan lungc gunna kapui kapu tu zip bam, na, ta tingsei tu, lairik pa kum ti dungc la na. Pa dai, na khwan chumei cho. Blanket lungc ra. Ai tu nuh mak ding e. Namphu khwan tu ti paruk tuang e, pani pazi thai tuang ni. Force na sw. Khou rui na, mei phau hei lairik pa ni na, mei phau kum sw ni na. Sei hei, tuition la bammei ni ma. Khat si tuition ti la ni. School khou tei enough, ti sw ni tuang. Lau chuan si thau tuition. Guang dara nap tu ra school. Guang dara nap tu ra tuition. Aniu biak tu sai tei khoupummei zaeng la khou guiluai ram le tuang e. Aniu na guay ram kuat a. Khoupummei guiluai ram le kha. Guay, lau, lau lekmei sai ni, guiluai, lau tan sa da siammei ta. Morok le, ga changrim le, tangeng, phungning le, lek ka tuang de. Khoupummei guiluai ram le khou. Lek luai ding kala, sum tu zu ra. Kum ta chang kum tu. Kum tina lek ram le, kum ni sanin ram le. Ganv saruk khou kapum tanmei guay ta ni. La, ukai tei khun ra. Guang taw runa pap zing kai tuang di na. Lek kaimei, lek kaimei, lek guay guay kai tuang di guay ta. Ganv kapum tanmei guay ta. Kumna da changmei guay ta thei tuang la tu tu ra. Aniu na ram pa ni, kummei guay ram de kummei. Ni mi khat zauc tiu. Space twmei mak khe, kaniw tuang life twmei mak khe la o. Khou ti bag kani ti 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 pa la ta dam ni. Khou tat ni ti kaniw force na. Tuition ta ni twmei zaeng. School khou kum tuang. Seiluan ana pu kha. Saint Joseph, Sangai Khou school kai ma ti twmei ti ba. Tikuloumei pu rui na katuang, kri class 10 luai na tina ta tu kra school lam sa ka tuang si Seiluan na. Bam khou si dungc tuang mei sai ne. Saint Joseph. Kani ti dungc ni, oi, mei tu kan ni sa ni e, a sa bam ni sa ni ti tu sa. Ei, kakum khou rui na pass sw tuang, lou tuang tuition le, tingdi tuition pa ni de. School khou tu kamei hei kalung tu thuy mak ni, chamlou thuy mak ni. Di tu school nunc guay ta ni, piu sa khang nai, na guay ta, tuition na tina hei, sw khou tuang na le ki. School khou tu critical sw thalou mak. La, mei system padik di the ni bani. Sw bammei bani. Mei kumna force swna na kasiam bammei hei, si kasiam pat tuang. Hei khou, hei ti tuition la bammei guay khou, Manipur mei na guay, Tamenglong mei na guay khou, mei, guay rap, guay rap tha. Guay mak tuang. Lamei nai ti nai, aniu ram makuat thiak khou tei, lamei nai ti de twmei ta aniu kum pat kan de. Kumna technology guang dat the, thow kummei pui rui na, katan sw katuang mak khang ta khou rui na, na na tei na, tu mu khou rui, na ta na pu na pi tu khang ta na mobile khou ram e, izau na pha. Christian worker guay khou ni na pha ma, na mei nai ti. Ni, mobile sina, tu mobile tei concentrate swlou tu na, na tu mi ta, ngala guay tei, tu tuni, tu mu tuni thay ni, kha, kha la bam na, kalung ni tu theng tu di na. Pum ngai na tu ni hamh e ta. Nap tumei tu lungning khou ti nap khou ti louna tu, ni kum mani gay. Ni, kumlou na na la twna, mobile khou ti habit sw bam na gay, na mobile sin tang la ni, bai da. Phut da. Ni, technology hei, aniu embrace sw khang e. Wisely, ningtingmei, technology hei aniu sin sw khang e nai. Mei sin sw nimei hei, challenging tu sw the. Gay liangmei tu, aniu tuang school guay hei, residential sw rap ni tu gay le. Ngana ti, khat ta tu sam sina. School khou gang ta guay la ta tu sam gay na. Tazei secondary khou ganv khat khat pu bam bammei hei, mobile sin nung e ta ra kum rin tan di si. Hostel khou tu mobile sin yu kha gay. Kakai tu sin mu, nu mu se bam ni ti hostel khou na tu e. Residential sw ti gay ma ni. Ni tu school guay ni. Mobile sin mi lo tu dai. Residential sw la ki, ICT tu learning integrate sw da. YouTube kummei, ChatGPT kum, artificial intelligence kummei, Google kummei, technology tei learning khou tu sinsw da. Mi kummei thiak tei sw di tho. Gay nimei cheng khat tu nai tu ya, kum salou ni e. Kaneimei khou rui na kai khou ni sin mak nuh mak khe. Sin pi gay ni tei rammei suggestion sw e. Room khou tei, tabui mi bam sini mobile le kaniw khat se lou mak kha. Zip mi room khou. Charging station ni lou riu sa ni ram. Khou tei lou ra ta, aniu hei, pi pu guay kani na, ta sin riu bam la di he. Lengpi khou lou kan he. Mobile charging point ta. Kazaeng tu, zip kai na tu, charging swna zauc la ta. Sulu ta. Zip thau ta, zauc la nu ta. Kum twmei tu, kapui kapu guay ni. Zip kai na tu mobile zauc, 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 na zip ni la zip. Zip thau zan ni, khou tei tabui WhatsApp khou tabui pau nai khou, thauna tinlou tu tana mobile sinna ta ta. Gay tu tu kum ta ni he. Kum tina mei na mei na bedroom khou mobile lou riu, charging station hei bedroom khou lou ta riu tho. Room khat khou sw nsai ti. Sw ni nang zauc ni nang ti, kadeng ma ti zauc ma di ti zo. Ni, mei thiak tei swna zauc. Kazaeng tu, aniu rui sin, sin bammei thiak tei, na guay ta sin riu tu tina thu nu dam mei la. Aniu rui sin mak ngam di tu, it's okay. Nang ni sin mak ngam mana sin di chai tu, charging station di ka bam bai tu e the. Mathang rui na, set boundaries. Tina gay mai. Zimang khou sanei gay tei, khou chat gay tei, submit sw tu. Khou tuang chai khou zu rui sin da lou. Rule and regulation tina nailoumei ha. Hei ni tina thu gay mak e. Kachaeng khou tu phuna sin di doi. Sinmei khou tiki tu, mi tuang boundaries ti nai ti, thu gay mak e. Ai project work nai na tu tuang ni, kummei zauclou khang kage nai na tu, alau guay ni kachaeng khou hei hei khou. Kumna tu karam de tiki tu, boundaries nai ti, thu gay mak e tuang the. Khat rui na, puipu le na le, dungc cham laki, educational purpose khang zauc ti. Lapa tuang nei dungc cham khou, tu pwkhou tu hei tu ta nung e. Sai hero ni chuti ta khou, ai ni piu ngam mana bam de, kai ganv laumei pu khat. Guang o, bai, nei sw cham khou. Nang tuang geography tei chapter 1 to 10, artificial intelligence khou ai summarize ta bam ne. Guang o nei tuang o ta khou tu, khou tu kamei ni bam lou tu ne. Luai mak san, khwang khat ti thu. Mei tuang technology sinna ai sw bammei tian tei na, ni lai zauc. YouTube zauc cham khou sa, maths sa. Ai ni thay na. Ganei zauc cham khou. Kumna nang thay nai ti, nang ni sa khou, ai thay nai ti sa, thay khou nai ti, post sw khou. Ganei mei kumna thu cham khou. Twna, educational purpose khang kapui kapu rui na dungc cham na. Swmei hei ni, technology sin swmei tuang tina, gaymei ni thiak. Kumna twna, mei kummei puipu rui na sinmei thiak ni aniu tuang behavior tei, mobile technology sinmei thiak ni, sinmei ganv, silam nimei ganv, puipu ni aniu ni sw ta di. Kum mak ge thei, alau nunc na ta sw ni nuh khe twmei ha. Khat rui na, ai kumna topic lak lang sek sek kum sa kai na de ni. Aniu na le, puipu kakhou hei open communication hei encourage. Mei sw mak ge thei, thukmei za ram na sw na, na nunc guay hei. Kam ni na, kam ni saram ni na. Open communication sw ni. Kumna salon kan tu pai kamei khang the ai kumna ra ram tu e. Aniu tuang zu khou na sini. Ai hei teenage na dai thau mei tu apu le na khat sin tuang. Kazaeng tu apu tu ai ping tuang. Mipui tu tu tina gay mai de. Mipui tu tu mei lung la ra tu bam the. Nungai mak la mei ta. Hei khou sini, baihmei guay tu open swmei. Nungai mak na mana de ra. Mipui khou sini. Nu kam apu de na pu sa mak khang tu tuang de a. Kumna twna family worship lei do khang. Kazaeng tu family worship sw de phut ra na. Mei family worship kazauh mak khang hei de. Aniu mei guay na thaylou nimei ha. Maansei di the ego kau e. Na ni. Puipu guay. Mei ego kaumei maansei tei heart, feeling heart ni nai tina si. Phutmei, nungai makmei la, rawmei la, sa kasimei la guay tei tu kabiumei. Kabiumei tha. Mei de kani bam ni mak tuang the. Aniu lat, Tamenglong kandih khou hei, na guay ta lat gay pi lat, aniu sam lat gay pi lat, aniu sa raumei na. Thuanc ku the, wow, excellent, amazing, wonderful, English khou tu pey nai di e. Ruangmei khou tu nai sw bam tu de, ze lat khou mei ma tu ni ta. Ai lum sam e. Sa chuiloumei za, sa chuanloumei za. Relationship nai khang open communication sw khang. Aniu khou lungc di mak khou. Kum tina alau nunc guay hei saram tan ni. Chit chu. Zaeng tu phut ra. Relation ti gay kum mak. Kum tina ai sa ram ni ai tuang experience. Mei tuang environment khou tei bam ga la twna, Churachandpur khou 91 khou ai high school ku khang kai ra ti, Hmarmei kai puna nai, guang guayna ta na ta. Ai how rei liang tu kai puna nai tu bau ma ti. Atuang situation na kakhan na khou tu, khat chi guay ni tiang ni tuang na ai. Apu ta ai guang guay ni kakhan na khou, khat chi ni lou la tu ai. Apu ta guang guay ni lun tei ni. Sai kau tu gay the, kamei ni kanai, ai ni, mi pu ni kanai, kena ti tu, nai tu sam na tui ni ra sui mai, phone ni kuni nai tui ra sui mai, ti tau tu. Ganv swmei khou kum nuh e. Apu de kum lian e. Kumlou ra khou, anei ra na sei tan tan zing tan ni tu lou puni tu luai de. Nangniw na guay ni kum bam ni, ai lung gay khou. Kadai swna pu tuang relation dumei ta ni. Pu nunc guay na sa pat tei, thut Pui lat na sa. Pui nunc e ni zam tu pui na nai na. Thu nang thu ram sw nung e. Ai tu du tang de. Ai zau tu ni. Ram kummei la zam kai tuang nung na. Ni tu mei lou na ni ka. Wow, amazing twmei zam ni tu rau. Sw si hak ding tu, ai tu, as, ai tu nu ding tu. Nungai tu bai, chu chu e, kum sa ta, nungai tu di. Mei samei deng tei na guay bam ni na. Aniu tu khat sa tu nung tu, kapui kapu deng bam ni mak si. Tat kana na, tat kana na bam ni kum ti nai. Aniu ni kum guang guang de. Pui pu nunc kummei bam nang ni tu, gay the sa nai. Ni, mei ti sw mak pi nai, na nunc guay katuang difficulty sa mak na. Katuang difficulty sa pat mak, sa pat mak tu, katuang problem ti solve sw lou mak ti. Solve sw lou mak tu fail sw ti. Hei ti si na, kasiam tu guang ta kum ni. Open communication mak mak ni. Even health. Sei akai ganv khat. Kumna anei akhang sw tina. Taw khou tu, kazazian rui na, Churachandpurmei tuang pari le, atuang pari tu rui na, ai tu ni na nei tu tu, ganv nei tu tu. Kumna open communication sw khou the twna taw guang guay ra twna, nang kamei ni na ganv na taw ni kum the, seng zai tu khang sw, seng ngam dei ngam the. Kum si tu guang guay na, kumna tu taw khou tu tan the na ni tu. Kum tina, kapui ta khang suang sini, ata frank sw si, twna the na nei a. Kapui bam ram tu kum sa kham tu di de. Mei khou kum bo, kummei ganv khou, cheiluan hei, galaumei pu ha. Kaniw khuay pu bammei tu kapui rui pu pat hei mak tu. Sarup pu, kareng pu pat tu. Kummei ganv khou, kapui than khou di tu zang e, nang e, nang e. Ai, pu ra bai, pu ro. Nang ni kum sa. Pap khat rei tu sw sa, ta na sa tu lou ni kum ta. Nang e, kam si hang se. Ai, na kata kum. Rau na tu na lou. Sa ni. Na kanei ta tu se. Kata khat kanei tu sw sa ni. Kum sa. Ni nai ai ko bai ni, it's okay. It's okay to test, but no need. Gay tu bam e, you look at the consequence. Gay thuy tu bam e doi. Gay zan tu bam e na. Ni gay zan na zan sa ti de. Ni. Hei kummei ta discuss sw mana kam tip bam e na. Kapui kapu ni thay lou mak. Addict sw pi tang ni thay bam. Suai. Drug kum ni hei de. Na guay kum kure drug kum thau. Kakhou khou ta open communication nai lou mak khe. Sa pat mak khe na. Sa pat khang kuni, kaikhunc tuang, puipu tuang environment tei, kana guay free swna open swna samei environment create swlou tei bammei thu, na guay tuang lungning express sw bam. Katinamei pu de is a serious open communication sw makmei problem dai ni na sin ni. Kumna kaniw rui sa pat mak nang ni regular checking sw khou. Sai tina nang nuai nungai kum nang kum tuang nai bo ni. Twna aniu regular checking pi nai. Nungai nungai bam ti thanlou ma. Puipu guay kani sam pat, twmei kani nai gay tuang. Tina kazauh zingmei bam tini kakhilou ma. Neihlamei bam tini thanlou ma. Hei ni gay mak tuang si. Neihlamei bam tini, wow, sai nang zauh, nang zauh, what happened? What happened? Ai, sai kumna tina swmailou tina, wow, wonderful. I like that. Salou di tu. Na guay tini kazauh khou kham kham ding the. Kummei za ti tu sw bam tini tian tian ti si. Kapammei nunc na gay tuang ni, ram tuang ni, nungai mak ni hei, sai nang tina nungai mak mei tu kum tina address sw tuang problem ta. Kumna atuang thiak kai ni si tu thay ni di, na galaumei pu ta san the, Centre Church khou, Imphal khou ta. Sunday school ta na guang tu tuang mi nei kazauh zingmei guang tu. Bai, ai tu bai kau ramei na. Kanei ni thu ata bai tu kau ni the. Ai na bai kau. Bai nang tina nungai mak mei kumei sai kumna. Tadbi, tina le tei ti kai. Oh. Hei khou kamei ni kakhou rei tini nang rai kamei ni de. Hei khou kum swna di kamei ni ata pai. Nang tu ram sw ma di, ai tu ram sw. Kap tu the. Katuang na. Ai bam kum ma, gay de bai. Matang khou. How dai. Nap tiu. Sa la thiam mai sa ma. Gaymei dui na. Nang kakhang tu daihmei di ke. Nang joy ding tu. Nang tu sw rey di de. Nang na tan di sw di do. Nap pei dio. Ai sa bam chang kum the. Mathang Sunday tu kummei ku sw dat chang khou. Mei nai tu kamei ni nap ti za na. Pan, ei nai tu ni kaza tina ta bam khou. Bai sei kum na tu. Aza bam khwan na. Hei khou nang sei tu kum tuang na, ai na diang ni he. Hei khou ganai ni kum na, ganai ni kap du ti sei. Next Sunday khou ne, Robertson kai na. Robertson, Robertson nai akai Robertson. Ai ta. Mei kani, kazau di, kum zau di. Seitan nai de de, gai tu kani sw, kani sw ni de, ta di. Kumna thungc la lu ni tang kum kanei ching ai ta. Mei ni solution khat do, ai khat. Ni. Hei hi gay, gay, mi na de gay ni thiak tu ni ai sam. Tina tuang problem ta. Kamei nungai nungai guang ni tabui sw tina, kamei hei aniu ta thay lou de hei. Close swna observe sw bam ge na tuang na guay thiak ni. Close swna observe sw bam nai. Kummei tei thiam khou. Tabui nai twna observe sw lou ta. Siri mei guay ta pat tu. Sei drug addict sw bammei, zau zang bammei, mek khou addict sw bammei, ram khat suai kaganv ni bammei guay hei. Kahow rey ra khou tei aniu detect sw lou tu nai. Kazaeng tu tawmei tuang regular checking, free communication, khou rui na alau nunc khang express sw safe space. Akai khun di the, akhang ram guay na, ra pakai na di bam, twmei bam ta, tisw lou ti mak. Apui apu di the, atuang nungai makmei guay raclou gay namei bam. Mei nunc guay kandih khou baihmei mak khe twmei bam tei tisw lou ti mak. Pui ni pu ni. Kaniw rui ryanramei nungai makmei guay raclou pi bam tei apui apu de twmei ta aniu tisw lou rap ni nai. Kaniw tuang problem kakhou rap khou aniu detect sw ni tu. Emotional intelligence. Mei hei aniu tribal mei kummei dai thau khammei guay khang problem sw lianmei bam the ni. Emotional intelligence. Mei tuang emotional intelligence hei aniu phung ngam mak tuang. Mi hei kap tei pang kap kap ni. Kalam mak si, mei rammei kap ra tei mi tui para bammei ta. Emotional intelligence tuang phung ngam makmei le na khat tei ni de. Lungpuang kha tu tei ni ping. Ram twmei bammei nunc si hamei pui. Chat version kathan nai sw de re. Tau rei tu ram lung zuanmei ngai twmei bammei pui ra di ni. Ram lung zuanmei ngai ki, mei bammei si si hei si hei zaeng na ra bam tin, ha bam tina. Tat mak bam tina ram lung zuanmei tina. Si, si, si. Ra, si pak thaymei ta wa. Kaphan bammei sa ni e. Version kathan ai chu tamei khou. Mei nai tu lung zuanmei ngai twna. Ram twmei bammei rana ra ha bam tuang. Si hei, si hei na ha liang kathumh tu tuang ni ki. Si tei katan kasai tei kangang, kangang twna pare sa khou. Ram twmei lung guay kani, lat tu tu guay ri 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 ki, ban tu tho. Si hei. Kumna tina, lat tu tu guay ri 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 ki, si tu tu katan kasai tei kangang, kangang tu pare sa. Hei, si ha tuang version kathan e. Hei tini emotional intelligence tuang balance sw ngam makmei problem the. Ram khat sw the ban thau ma. Kum tina aniu kukum pe tu, ram pe tu, mei lung guay tini chik chik lou sai. Lat pe tu kasang sw ne, de thok thok tu na e. Ram pe kukum pe tu kasang cho, cho, lat pe hung hung di cho, hung di sw pe de mei thai na. Ram pe lung tu lat pe tu guay ri ri kasang sw ne, tu e di tu, ban de tu thok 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 ta e sa na. Ai ping mung tuang e. Emotional intelligence e. Aniu hei emotion, aniu tuang emotion. Lungpuangmei. Khou rui na, ram khan meeting e twna, banzai tuang lou khou na. Ai ta the. Bawng na. Zian na tini zian, lui, lui. Kareng na tini kareng, khut. Hei emotional intelligence tuang balance sw ngam makmei problem. Empathy. coping skills, hei nunc guay tei force khat rui pei ta bam ni ding tu ngammei na tu. Surrender sw bam, force khat rui pei ta bam niamhmei sw ti mak tei. Ni, self awareness gat puni. Khou rui na self regulation sw ngam mak puni. Hei mi tuang emotional intelligence rau e. Motivation ni rau puni. Hei lu de. Ai sw nu de. Ai mi ti fail sw si kum dat nu de. Ai kum dat nu de twmei za tei sw ngam la ni. Ni, social skills hei rau puni. Mei intelligent kau e tu tei relationship hei enhance sw puni tu. Khat le khat tuang relationship build sw ni. Khou rui na mental health hei improve thau puni, leadership tuang skill tei kau thau puni, improve decision making. Kum ti thu alau guay ti ha, kala dou sa rei kummei tini tina link sw e, emotional intelligence hei nurture sw khou tui ta. Alau nunc guay tei kasiamhmei hei emotional attachment nai siam. Ni, emotional attachment nai siam. Kum ni la tazei school khou, seilouna, aram Siguiloumei na kanei, kapui khou phone sw ni sai. Anei ta thu tazei school khou rui lam pat dana bidui, khou bam tan tan kan the phone sw ni sai. Tazei khou tau ai sa bam hei, ngana kasiamhmei hei, bai da ri khou, ram. Hei tu ni khou kum thu tazei pui nai da the. First year kum hei, kaina ai, lau ai ta bai da nu ti de, RTE rui ni nu mak khe, New Education Policy rui ni nu mak khe, galau nunc ta kasiamhmei tuang khou ni, mi hei illegal di the. Kum tina emotional attachment nai na, lau nunc tuang emotional intelligence ni nurture sw bam de, kaniw rui na, kaniw ta intimidate sw nuh e, kaniw ta harass sw nuh e, kaniw ta force sw nuh e. Learning must be fun. Twna, sw the na. Learning twmei fun sw ni de, kaniw enjoy sw ni na di na, learning ta. Kumna sa pui ngai khou hei, kapummei za nunc rui khou sa de, za numei, nang thay tu bam de. Arammei kapummei na guay tu ni, biak, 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 biak kai tu dui. No means no. Sw nuh e, ai sa na di, za, khou ding da di. Ngai the za, kum tha. Asei kum khana, bai permission tiilou. Ram twmei lou mei school khou ni bam gay ni. Ni, school na ni, di, kapui kapu di hian khat twmei nai khou. Samei tei bing, bing, bing kai khou na ni. Nai nai ni kazap la, tu, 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 kai ta ni zang ni nai na ni. Mei khou tazei khou ni, mei na khou rui luai ni, tiki luai ma. Lou mei tazei khou ai na tiki, frog jump sw sui bam tho. Na se rui na push up sw se. Hei, exercise da, sa tiki, warden kum moi. Kumna sw nai, kumna, punishment de. Kumna, nang rui bai riu sa na ding cho. Lamhian tu lamhian bai riu, sa tiki tu bai riu, kathiak khat khou, punishment di na tuang de. Ai kaniw salou e, no. Frog jump hei exercise sw khang kaniw rui neihla sw tuang e ti sw bam khou tho, it's okay. Push up tei exercise sw tuang e ti tho. If they enjoy doing it, it's okay, let them do. Kummei ki punishment swna sw tuang e tha, you are intimidating them. You are harassing them. That hurt your children. Kaniw tuang ego kabiu e, kaniw tuang lungning, kaniw tuang lungning kapu e. Mi kum swloumei ta. Mei tei na emotional intelligence ta sw guay e. Ni na guay. Ni, same thing, na kaikhunc khou ne, kapui kapu rui kahawmei khou thui ke, thui bammei ta. Kapui kapu rui na, ningmei tuang tat khana na thui bammei guay ta. Na guay ta intimidate swmei ta, peyna nai e. Na guay ta harass swmei ta, peyna nai e. Kaniw tuang mental, kaniw tuang heart, ti kabiumei heart twmei tuang peyna nai. Sam chu sam na ki swmei kummei ni. Mei tei sw na ni nai. Mathang khou rui na, nurture independence and responsibility. Na guay the. Independence and responsibility. You are the master of your own destiny. Mi la hei ai kanei kum khou chu thay nei tau na, nai hi galau di e. Mi ki kanei ta ai sa tan tan nu. You are the master of your own destiny. Not your mother, not myself. Nang hei, nang tuang destiny tuang master ti doi, kaipouc the. Therefore, you have to take decision for your own destiny. Kum sa bam. Aniu guay hei, kadai swna aniu Tamenglongmei kandih bammei guay hei, caring swna na guay. Bou kei ni twna, chi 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 chi, bou kei ni. Aniu thiak the a. Ram khat nang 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 kei, chi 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 chi. Nei khat atuang ri mung pui khat du kei chan tuang. Kana, window hung pat ra twna chi. Kachap ra. Ram khat sa pat ra, na kapi zay hiu. Aniu thiak the. Gari twmei cheng kei twna. Aniu hei, kadai swna katuang thu Christian workers wife mei guay ni. Cheng ka gari kai la nang na, pari ta aniu sw ni hei. Ei, gari kai, gari kai, twna zaeng na sa tuang de. Chi, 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 ana, oi. Aniu hei, we are so protective. Na, guay ta. Hei kum nangniw omnipresent, omniscience ta. Kum mak di e. Nangniw how mi ta khou ni, chi, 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 tu mi tu. Nangniw how mei ganv tu 90% tu hei ka, ka sw ta bam ma. Hei tu for the, in the days to come, na, kum na protective sw bam ma ta, tui wa. Chi, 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 tu bam mi ta. No. Kum ti tu the ho. Bou kei, bou kei kano. Rey na bam tio. Ni, silang ni tu tu rey na kazap bam tio bou kei no. Gari kei rey. Ni na sa tu. Sw kalung na, ni tu ni, na guay ta. Aniu rui rang ngam thun ni kum na ni. Kum tio te ki chi, khou ti, khou ti kai ya. Kum na ni no. Na guay confused today. Ni, aniu guay sw kalung na kum, kana guay ta. Khat si kaniw ta independent ti ni na ni. Kaniw ni, bou ni ni khou bou, tu ni ni khou tu, na kuak bou kei ni rey lou di do. Na kuak twmei khat sw bak kei bak di the. Chi, chi. Sin riu, kum riu. Kum ra ma ni, kaniw mei sw thau sw na thay tuang ni na ba. Da kei na bak ka rey na bam lou do. O, bak tha, bak ni tu tiam na ho. Deng na sa tu che. Za ti kaniw, they will make up their own mind. Ai mathang tu ti bak tu mang tu tu, ai dau tu tu suai tuang tu ta. Kara na khan tu na che. Aniu tu kakhan, kamei kakhan pana tu ta, chi, chi, chi. Sua, kai na tu ni no. Panu ram, lau nu wei ko kakhan ta thai tuang ni. Ni, kumna ai, lungning le, lungning ri ra ram, Jiribam ai, ti kum lu ra bam na chi. Muslim mi na wei hei, Jiri dui thu kei na dui lou ta. Dui ze mak ti ni na khat sa ma. Muslim mi na wei tu do. Kalau lau wei ka te chum, chum, chum. Rai lau cham na, nang ni ti kum dui kum lang na ta do lo. Dui thu peng khat ta lo wei bam mi ho. Jiri, Jiri so dui ze ta ding the. Thingmun sini kapui lai sw kei ni na. Khou rui na ni ta dui ze ta lo na, ta ka tham ka na. Dui la kum kei sa ding the. Ta khou. Nang cham khou. Ta khou na. Dui ze ni bam mi ta se. Thau thei gei bo. Ro na. Muslim mi na guay tu dui thai kei ra khou, riang khou bang ra, thing zuan kei guay tei tin kai ze ku la ta, riang bang bang la na pat ta ra, thing kau la lu. Ti mung ru kum na mi na nang ta, Jiri di thok dai dik chik bam de kai, zau, zau, zau ka, dui ze zu. Ruang mi na, ru ta ba. Kum tina, dui ze chana mi pai nang, chi, chi, chi. Gu riu sa di ti. Tat bam mi tho, kum ra mi ho. Dui kai la, kai la. Kalung, kalung ni. Ram sw na ma kum ti. Independence and responsibility, sa mi ha. Na, guay tu, karana, karana ding ngam ha. Sa hei, meipui nunc guay, na guay ta, kadai sin tu mi na nunc gin ta ni tha. Kapu tei, sualou tia. Ni, sw se, kumna ni. Kamei tu suan bo. Khou rui na Tamenglong ta, Imphal khou suan gay ma. Delhi ta khang di suan pung thau. Bara tei, ching chui ta lu kei ni cho. America ta khang suan na. Ai lum mak khe. Salon na Europe kei ni, July first week khou, zaeng sui lou bam ni, lakh 7 lou kei. khat suan ta ro sai ta, another seven lakhs tei ni e. I suan ta na. Suan ta, mei suan ta kan sa rio. Duineng lou mei khat, Allahabad tu training na, ni thau ni na khat, Japan tu kau na. Now la sa khang Japan ta de ta. Uza kum ku to. Japan na la ni thai ma. Ta ni ba ra ma. Now la kum sa ta ku to. Kai de mana di suan ni ku kum ta. Suan ma ni kan to to. Rana rana ta tau. Twna independent ti di twna. Japan ni lu guay de, tin de khou, makai India khou mana khou tu di di pa na, karana lu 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 ni e. Ruangmei twna guay twna ta na lu ba. Kazaeng tu kaikhun de suan chida la. Suan kanam swlou de karana ta ta thai. Independence and responsibility. You are the master of your own destiny. Tu gut kan tu na e, tu ni. Support learning and curiosity. Kaganv tu ta bam the, malam signal ti lou tu. Nu the tu ni. Mei hei galau nu guay hei. Thai ni na, lat sa gaymei, than gaymei, mi kummei tuang ganv khou tei support sw suilou khou tu tuang. Ni, kanei nai, akhat rui na, puipu guay hei, na guay tuang question answer sw ngam mak na. Akhat rui na, puipu guay hei ego ni tina nai. Ai than na ding e, kana surrender sw ni mak tuang. Kanei problem the. Kum tina, apui rui na, akhou sam si hak twmei khat nai. Ai class 3, 4 kummei gay kummei nai. Ama ting thin kum hi kummei khwan na. Ta than di di. Tingpuk thu, ting dui sai ke ting taram kalan mi khwan. Thai e na kamei sa ni na. Kumna kamei ningmei tei kumna ra ra. Asai nganv ai khat si mu na mi na. Class 3 khou than la kum la ta ni. Na, mei kum kum the. Puipu nunc apui mei ni dau lai ni tau ta. Kamei ni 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 ra lou tu, nunc na na guay ni. Ko, nunc mei pri ta. Kazaeng tu si dau na na guay tu pri tuang question ni tu chui de ni. Nang ni ri than nunc mei si na, kai nunc mei si na than dau ni na. Kumna sw kha. Ai thay nu ding a. Mei lam mei tu na ni tuang sai tu za tu than tu. Lam mei di puipu di thay tu ni phone sw tu. Ai ti thay mak ding the twna honest sw the. Support sw na learning ta. Kamei di, YouTube za tu na. Ram mei di, ChatGPT khou than za tu. Artificial intelligence ta. Meta AI nai, Gemini nai, Google tu. You can ask them. Tiki tu verify tu za le sw ta tu di, tu tu, na bam ta. Than bammei di attention tu. Akhat rui na ego rui kum ta the. Lat than gay mai di. Rey mo. Kum ni koi ku liau. Kani, ai nang rey, kani. Attention tiilou mo. Kummei ganv khou kaniw tuang curiosity, learning ta tei suppress sw e. Ni. Kani na consistent routine and health and wellness. Mi hei la tuang private tuition lamei tini kazauh ti de, aniu hei consistency nai, tarik pammei ganv, palummei ganv, naptumei ganv, talimei ganv, mei tuang kaganv rui. Kumna, atuang YouTube channel tei ai khat zip thau zaymei lam ni salou tuang e. Zip thaumei ganv, zip thau zayna twna zip thau. Hei guay. Aniu early to bed and early to rise, pa chui lang lou rau khou. Officer tau sw lang zip thau ni ra. Ni, mei lou zau diu. Lungc gaymei nai. Officer swmei kai guay zip thau ni ra. Ni. Kazaeng tu kalau guay, early to bed tu pa chui lang. Ni early to bed and early to rise makes man healthy, wealthy and wise. Twmei ta. Pa gay lang lou ra, officer tau sw lang, tu sw da zip thau he. Sidau na nunc guay ni zip thau ni chui the. Kazaeng tu mobile tei kabit thangc lou ra. Drug thak ngam de doi la ba. Ra ti kalan, zip zing de ngam. Mobile sin ni. Hei zaeng rui na consistency, routine, wellness ni ha. Kumna si ra kan ni akai ga nai ta. Chu tho talou tina gym sw ni the kan ti tau san. Gym sw ma. Ta tho. Mobile sin ma ni sw tu ni, gym tu ni gay. Ai khou tu gym ni pa mei ta de, ai khou tu. Nang kani khou pak nunc lui de, treadmill khou pak nunc tu ba mei ta na. Treadmill khou nunc tu, real world forest khou pak ta di nungai na, ai katu sa bam tei ni, kalai katu la mak khe ni, treadmill tei meic guay ni tuang tana mei sw timei tu, gym lung khou tei treadmill khou tei para tei gay hian kum ra tu ni, pak khou nu the. Sw bam na ni sian tina kai bam sin tu, okay, we will try to afford ni. Kazaeng tu mei tuang health routine, consistency, wellness ni hei maintain sw e. Kaganv tei pi bam, church ta pi ganv, kuay ta kan, kage nai tu kuay ta pi ganv ni. Aniu ni kaganv tu ti khang tu ra ta the, ngammei lung tu ni, na nunc guay ta. Positive behavior, aniu tuang attitude guay hei positive swmei tuang. Aniu rui na lungclianlou bam tuang hei. Sei hei sam tuang e, aniu idea gaymei ti thei, aniu kandih khou tu, sa rey liang ni mei la ni, guay tuang e za. Idea ti rey liang ni mei kan tei, sa pa rey liang ni mei la ni, guay tuang mei twmei la sa tuang e. Mei tei kaikhunc khou ni aniu sa tuang se. Kapu rui na khat serious para. Pui nunc guay rui the, no sa rey liang ni mei. Kapu tei, nu tuang e. Nai sa tuang e. Ruangmei kandih khou Neil Armstrong ti pualou ti bu pui lou tuang e. Zaeng tu bu ku khang suggest pat ti nei ti rui na guay tuang e twlou ni ni. Khou rui na hian na bu ku ni na sai tei guay daulou ni na de, dam ni ni. Ra khou next day guay bu kumei pi ra khou ta bau tuang. Asei idea kathan khat si pat mak, risk khat si la mak bammei ha. Aniu rationalize sw, logic swmei, positive swmei tuang, optimistic swmei tuang idea tei kaikhunc khou tei culture swlou ti mak nai ni. Nu ni ta hamei, oi, mei sw ti suai pung di twmei za. Dena, kazanc na mu dat the. Intentionally mu sang khou ni tu kai mak pi the. Ram tu mei ngomei pu ti doi. Aniu guay khat tat tu, mela za tu. Ram dum khat khou kalung dungc na kau, kazik kumei nai ding cho. Snamei nunc bu dungc ho, sa de, ai bu bau the mai. Kumna, kau liang ni pura tap tu ai ta thei ni e. Ai ni chun ni sum ni e. Risk taking. While positive, we have to take risk. Aeroplane hei dungc ra, da kai tu thei na, thau aeroplane dungc ni na. Da kai ni tu thei chang ni thei ni ni. Hei kummei tuang hei positive swmei ta. Obama kai ni kum the. Meic mumei rui na president sw rey liang ni cho Obama ta. Kum tina meic mumei rui ni, bengmei rui ni, meic kai ta samei na. President chang thu meic mumei ta tu tii tuang, meic bang ba. Tu tuang ti ti. Obama kai president election candidate pasw. Khou khou tei Michelle Obama rui sa bo. Yes, we can. Aniu guay, guay na support swlou ti tu kum pan de, meic mumei ne. Don't worry. Yes, we can. Yes, we can twmei tei karamhmei tuang, campaign swmei tuang, lat swna kumna kau dat kai kum, ku chang ta di si. Positive swmei tuang attitude, kaikhunc khou. Aniu culture hei ti swlou kage nai ni. Mi lam khou tini gayna tu sa kanei di tu, duina ai kumna sa ni the. Respect and inclusivity. Meic guayna kum khou, meic guayna kum khou, kum khou. Kada ta tei, puipu nunc kapou kapey ni guay ni, how ta khan khan ni tuang, mei taw ta tei zian mai. Mei taw ta tei kathuk ranv mai. Mei za e ni khou tina nai, gay mai na ni na. Ra kalum mei sini, kakhat ta kun mai na, kai kun tu na kalum tu. Kakhat ta tei kai sang tu pat na kalum tu. Mei kapou nunc, kapey nunc thiak ni tu. Inclusive swmei tuang, khat na swmei tuang zan hei, aniu khou sw mak khou. Khat na mei, mi chang, mi khai na, mi tuang, kati kati na sw, sakhwang swmei zan hei, aniu khou raw mai. Ni, mi phaan tei, aniu khou hei, sw raw ta ni tuang. Gossiping. Kummei hei kanam ti sw bam. Na nunc guay. Ai kum sa bam e, na nunc guay tu, puan param ta kaikhunc khou dai tau ni, blank paper kum tuang di. Mei tuang white paper khou hyloumei tei tu kapui kapu rui hylou tuang e na kapou kapey. Mi thiak, mi thiak. Rav kan bam ding ni tu, kana ni lai khou zan na ni de. Ni, kapui kapu rav bam timei tuang, pasik sw timei tuang. Stay informed. Information hei, hei, hei tei. Aniu sw bam kage nai, khabar pa khou, TV zauc khou, newspaper pa khou, information hei update sw tan tan. Mi hei mobile update sw kum tuang tei software. Aniu maansei hei ni stay informed sw kage nai. Sex education nganvna aniu raclou khang nai. Pui nunc guay rui na, tuna guay rui sa thu, gaymei rui na, gaymei khou ti ra ti lo. Sex education hei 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 twmei tei raclou khang tw nai, sa tatlou khang tw nai. Kummei tei relationship nai nimei thiak tei hei nina. Kaniw a. Lai khou na, pou khou ai sa nimei hei rape tw samei twmei cho. Sexual harassment samei twmei. Nang tumei khat ta zauh, hei na zauh sin zauh e tw tei, tidau kan tu rape ti thu, you know that. Hei kummei pou tina aware swlou. Kumna aniu, hei hei kumna kam sw sw numei twmei tei, aniu ti thay lou. Kage nai twmei hei, asei, holistic child development lam khou lian, lian ai raclou nimei lam. Mi lam the, na mei khou hei question answer khou nai ni ni hamei ti bi thiak khou rui la khou chun liau sw ta mei ni tu ai kai khe ni. Ti tu ai wrap up swlou ta nimei ha. Aniu na nunc guay khou hei sarinmei tuang potential nai. Na guay khou. Kumna kham khou example khang ai tiilou nimei. Azim Premji Foundation, Azim Premji tu bammei tuang pri ai ra rou bam. Azim Premji hei billionaire the. How tu how zangmei rui tu tabui nai si billionaire tu sw nuh tuangmei tu. Kai gaymei ni sw nuh puni, kani gaymei tu nuh puni, billionaire tu sw nuh tuangmei. Azim Premji hei billionaire sw the, kumna twna swmei na hamna kamei meic gaymei sw the. Meic gaymei sw pui ganv khou, kamei rui syan donate swloumei ha, 2,40,000 crore. Syan, 2,40,000 crore kakai tuang pocket money khou rui khalou e. India development khang. Kum ti tu sei aniu Tamenglongmei na nunc guay, mei kummei syandai sin ravchaptatmei gay twna sa pat puni e. Tamenglong khou bammei na guay ta, tingkum rui nu thu education khang ai sponsor swlou the, 50,000 crore la thu twlou puni e, bill kani de. 50,000 crore na bill lam na ni, Tamenglongmei district kapwm ta education free ti swlou khang 50 years. Sei ram dui zeng la gei na he. Japan khou, America khou, Canada khou, Europe khou, aniu tuang ram hei liu la ki 10,000 crore, 10,000 crore, 10,000 crore ti ki liu ta ra khou ngam pan de. Tiki thu, mei kumna syandai sinmei pu tu, meic gay ravchaptat puna, karana kaning puina sw, sa pa. Tamenglongmei kailung ramdi guay, Tamenglong naimei ramdi guay pang khou, gay lengmei ram tei lu thau ra puni. Karana lu thau ra puni. Lat ti gay na ngam puni. Plot gay gaymei guay kamei lu ngam thau, tu thau ra puni. Ram resource school swmei guay kamei lu thau, tu thau ra puni. Kamei rui na ram guay na capitalize sw tut. Mei guay na ta lat ti gay lou tu. Hei zaeng rui na potential nai, naimei potential ta ravchaptat. Meic gay, mei tiswmei ha, holistic child development tw bammei hei ravchaptatmei meic gaymei tisw la twna, mei tang tei, syan ngam ningtingmei padeih. Ravchaptatmei le, meic gaymei Christian hu la twna, ningting syan ngammei guay hei nai twna, holistic sw tuang child ta sw pun the twmei ha. Ai kumna sum up swlou na luaimei sw the, kumna sw the.